Kerakshani horo Jogendronogor rail station amchayo horok bo phekjakni mani baniya khaniro romjakha amchaini lukurok bai koktuma bo saiman kha ok horok ba a amchayo dalbidal phekjakni mani phali tongo hinai Kerakshani hor kuthugo TR01Q 0659 number ni khungsa Maruti malkhungbai amchayo berei phekjakni mani phali tongmani jorawo amchaini lukurok kuthumoi Maruti malkhungno khobai horok bo phekjakni mani phalaini romi mankha yagulo borokni yago brown sugar bo romi mankha yagulo amchaini lukurok police rokno koktuma rohke patima thayo thangai khorokbo mani hamya phalani romoi isthanao tubi phaike police amchaini lukurokni samatoi o khorokbo mani hamya phalairo salkoriya amchayo mani hamya phalai tongma bai sikla sikli rokni langma derawai tongbai kha tei borokno kotor sathong mununa angthung hini bo sanlakhe amchaini lukurok কোটা মোটা আছে পাঁচজন লোক গাড়ি আছে একটা গাড়ি ধরছে মাল তো পাইছি না মাল নাই বলতে গ্যাস লাইট ওখানে এরা বাইক গেলে মাল পাওয়া যাবো এরা তো মাল কইতে আনে এটা তো গাড়ি একটা আছে ব্যাটারি বুঝিনি গাড়িটা পুরোটা তাপ খুলছিলেন আমার সামনে বলো এটা ভালো কাজ করবি ভালো কাজ কোন বাড়ি চাইলে আমরা মালটা কয়লা কয়লা তোরা বাচ্চা দিল সদিলা কয়লা সদিলা কয়লা সদিলা বাচ্চা দিবি গা শান্ত শান্ত